tee sambad suhu, siis tahan uut joped, siis tahan ma veel ujumistrikood ka saada moodsad, et noh, austajatega järve äärde minna mõne automehega, et on ikka kaasaasjad oled ikka supelkostüümis ka. Aga käed pead ära pesema ja siis paned tagasi. Sa käperd on mustadega suitsu tegid ja nüüd tõõdad. No kus on hügeen? Ai. No kus me siis sööme pärast enam? Kui sa nüüd ära käperd, et mustad käed on. Ei ole. Ja suitsu. No kuidas ei ole iga kord, kui tuletad käed ära pesema. Kassi käperd, suitsu teed käed puhtaks.